sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā พระ Aṭṭhañcamasmiñca buddhaguṇañca dhammaguṇañca saṅghaguṇaṃ sabbadukkha sabbasok sabbarok sabbabhay sabbadukkha caṅrai vināsāya vivajjaye sabbabhavantu te. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbaroga